Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council along kebi keche aso atum aphan amen pen voter list along ingthan pon-et nangji pu akeng pen dam kechesong atum ni nerkep kechok. Solar street light a-post keklo pen apran kedamjui karlitang Konpai Pator alam aphuthak pen sodak pen akangsai kelongji aphan ahem asor atum pen kachiningri. Tipi chelan avepin pen Langkhang along aron re pen arlong kepon truck pachejengdet aphi sitame ingnam raikom saikhi atum ke kachinidunde chikrongdet. Borgaon Mini Primary Health Center along National Mission Director Government of Assam MS Lakshmipriya IAS ahin pen kahumri dam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. KAAC aphan akimi voter list selam pen kebi keche aso atum aphan amen ingthan-et nangji pu All Party Hills Leader Conference lamjai sarpo Angtong T Kathar lapen ke alanglitum ari asangho pen akeng pen dam kachesong pon labang ke kedamtang Phaiknu niphai 29 arni pen Nijang Karbi Anglong Langhemphi along pen kachesong pon pangcheng ponsi labangso kachesong bom vangbomsi kedamtang Matijong niphai 6 arni an abangke alanglitum akeng pen kedam kachesong ni nerkep an keplenglo. Alanglitum akeng pen dam pen kachesong pon ni nerkep kechok arni anta rat atum hirjume kedo pen ajoksi alanglitum ni nerkep kechok arni akeng pen kedam bom kachesong pon sitame non amat ke alanglitum thangnat kesung keboi avelang. Alanglitum adap pen akeng pen damsi arni kangsam anlote komane kanghon kangjinso pen boha kechak ahem alanglitum sang ponpo lapen ke puthot adap lo pulote alanglitum akeng pen kachesong pon puthot pangcheng pon thuphitpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen akimi voter list selam pen kebi keche aso atum aphan amen ingthan thekthe ke labangso kachesong abang ington ponpelo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum akimi voter list selam pen kebi keche aso atum aphan amen ingthanlo putangte labangso arni amatsi labangso kachesong abang ington ponkokpo pusi All Party Hills Leader Conference lamjai sarpo Angtong T Kathar pen pherangke chingnu ningjepon. Borthol pen Great Santimung, Karbi Longri Abirta. Akemang ke lake rat ta chini pamelo, ningkan 2016 aningkan pensi lake peklardaklo. Karbi Anglong arlo itum alongle phelang boreng avarsai longle patta pen kechengdok bang konamana parok aso sidak ke cherai hetlo. Lasi non chipejokji pulotangte halai patta punon, boreng avarsai punon, lapen la Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen dun amen ke ingthan nangpo keche kebi atum aphan ke. Lake mang klardaklo ke. Ta non abang ke, non ningkan 7 pleng-etlo seta non ta chunchedet. Lasi kapechunji koson lonte. Non ke chechok chetheng ra leke meta kali, la democratic adet pinak, lasi non ke kachesong pon nanglo. Kachesong pute koson, lake non abang ke nelitum keduk chinghoi nangkokpo lake. Alangli monit aphan, arat aphan jinso thengma thekthe. Hala kachari abang pulotangte arat sungdet na, boidet na pu abang lo mati di, kelang kanghon nangji abang lo, kalana nangji abang lo. Si non nelitum aphan nanghon thengma thekthe, nanglana thengma thekthe. Lalo aning angthin kelang nangji apor ke non lo. Lasi nelitum ke non chesong bompo, duk chinghoi bompo, lake Karbi Anglong adangpi keng pen pachetang pluppo, chesongpo. Akaprek ta kali. Lake keche kebi amen ingthanpet lote, nelitum kachesong ke lake kangtonpo, kejutpo lake. Athema, lapensi kesung-i ke longri longpat non itum anvan ke bang pen chethak nangrin apotsi itum ke dak ke anvan ke chetangdetlo. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan ke lake itum kachesong pensi kachiningrilo. Alangliphan laso keche kebi aso amen ke prapjin pensi ingthan nangpo, lapen nelitum aphan jongjung le aphan tho, son aphan tho pu nangjongdun abang ke lake ington nangpo, bon nelitum ahin chiningrilo lake. Alangli alongsi arpu do mati, nelitum aphan arju thurong le pulo, arpu do abangsi arju thurong le koson lake. Alangli arpu do abang keklem nangji abangsi lake klem nangpo. Lasi alangli si komantu si keklemji ma, lasi rat aphan ke chethan chepaklar nangpo arpu do abangsi. Mo arnisi nelitum arpu nangtanglok lale kaprek. Ta non amat ke anghoi along komatlo kangni ke. Laphansi arjupo. Lasi itum ahin pen ke non rat aphan kachiningrilo lapen pherangke aphan kachiningri ason do. Pherangke aphan kachiningriji ason abang lalo. Alangliphan non ke itum arju nangkokpo. Athema rat ase paleji putangte anuttin arat ke karjuji ta chetai avelo mati. Pherangke anvetlo, si pherangke atum ahin pen CEM kehai lapen Team Karbi Anglong aphan karju nangji ke lahelo, laso voter list along pen keche kebi aso amen kangthanji komantu lo. Athema lake aron pensi ingthan nangji aron ta dolo. Lapen Guwahati High Court pen ta lake cheparai tanglamlo. Lake ingthan me, klem me, aron pen chong me pu ke do-etlo. Lapen ison dothulang. Hala ajahak atum ke konatlo aron netok ke puta charju reret. Lasi neli halatum aphan karju kangtung abang ke, Epei aphan chinghon nangji pu nane tok ang-et ti ke chinghon helo ma. Epei aphan chinghon nangji pu ke tok ang-et pen seta itum chinghon nangpo lake. Lake, ining aklong masi vang nangji mati. Lasi non ke nangkhei aphan chinghon nangji, nang longri aphan chinghon nangji, nangkhei aphan kevir pen raikom nangji pu abang ke lake tok ang ave pen seta klem-et nangpo lake. Toi ding ai nanglo lake. Seta pini arni ke ketoi abang ta do, aron ta do. Halaso aron along Guwahati High Court pen ta chedontang ta do. La-an aphi anta klem kelang pulo tangte, keklem kethekthe pusi pupo ma, keklem kangtungte pusi pupo ma, ma tangte aning keheno pusi pupo ma, kopilo lake. Lasi aning keheno ta ave, keklem kangtungte ta ave, keklem kethek ta do pu jongsi angthek chepaklangji, a-proof chepaklangji pulo tangte CEM kehai abang ke la keche kebi aso amen ke ingthanpet nangpo. La jongsi CEM kehai jongsi la klemdet pulo tangte, pini nanglitum athengno si pulo CEM kehai aphan mir alek kapa-icheng ke nelitum do. Jongsi la keche kebi aso amen ingthanpet pulo tangte, lapen akumlin ta kimji. Lake nelitum ahin pensi lake lamchak lo lake. Keche kebi aso, voter list ingthan titik tong nanglitum pu, mangbomji pu ma mate chesongbomji pu ya. Kalang lo. La e-ok epran kadokave ke lake ephrang lamji pu thekthe. Seta nelitum ahin pen kipuji abang lalo e-ok epran metik, echethe dotik abang ke laso kachesong ke lake, hala kemang chunche tik abang ke nelitum ke ingtontelo lake. Athema rat pen nelitum chetongponbom he. Rat amek, rat amahang langlote halaso kamatha kesung, laso, kesung keduk keboi hedi nelitum chechar. Laso akemang komantu si chunji ma, komantu arni si Karbi Anglong klarbor pen nelitum ta me lang, kecho kejun aphan kejoi ke ma pu avarsai keme kelong ma pu laso abang kachonghong ajir dingpikpik lo monit atum. Lasi laso amek kri abang nelitum chechak un-elo la komantu si kapachun thekji ma, la chunche pulo tangte kithi ta ning samse lapu-an lo. Lasi la chunche tik abang ke nelitum ahin ke ingtontelo lake. Ante pini pen chesongtanglo sir. Oi, pini abang ke ni nerkep lo he jo. Ni nerkep arni lo. Nelitum Phelangpi pen Amreng, Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mokoilum, Mokoilum pen pu Amreng alangroi nanghatpet si Langhemphi, Rongpangbong Langhemphi, Langhemphi pen pu, Umchera Hipi alo Rongsang thulo, lapen Hamren vangthulo, Hamren pen Tove ke Langchingbar sanglo, Langchingbar pen non pu vangthulo, dak Amtereng si kesangji aphan nelitum ahin pen, daksi chechik nangkokpo. Diphu Police Station keparlopon angkang along DTO asai hem adunghet along kedamtang Phai Kidun niphai 24 arni, arni kangsam apor malom pen solar street light a-post kekrep ajok pensi karlitang konpai pator aphan labangso street light kero pen ajok pensi karlitang konpai pator abangke apran dam nangjuilo. Diphu Rongsopi angkang along solar street light kesompon mate labangso asai keklempon a-contractor Sirajit Agarwal abang low quality ahormu kenpon rong ajoksi lapuson ahuni semi iphopon nangkoklo. Lasi contractor Sirajit Agarwal aphan semi aron ateng pen sodak pen sai nangji pusi karlitang konpai pator ahem asor atum pen sodak pen pachinipon. Laso aphuthak pen kachesongpon along pen semi Karbi Anglong along kedo hamphang asong do-an lapen ke Karbi Anglong arat do-an semi kacherap kachetodunpetji aphan semi karlitang konpai pator ahem asor atum pen chiningripon. দিব বুলি পেলাই। আৰু সেইটো হ'ল আমাৰ পাৰ্চনেল কথা। আমাক কিবা কম্পেনচেশ্যন দি পেলাই, ভাইটিৰ চাকৰিটো কিবা চাই দি পেলাই, সেইখিনি কৰি পেলাইও চৰকাৰে মনে মনে থাকিলে নহ'ব। সেইটো আমি নেচাওঁ। আমাৰ পাৰ্চনেলটো যদিও নহয়, ডিপাৰ্টমেণ্টক আমি এইটো এৱেৰনেছ দিবলৈ খুজিছোঁ। আমাৰ দাবী আছে যে সিহঁতে একশ্যন ল'বলৈ কাৰণে, মানে নেগলিজেঞ্চ ক'ৰ পৰা আহিছে সেইটো একশ্যন ল'বলৈ কাৰণে। আজি আমাৰ দেউতা 82 ইয়াৰ্ছ অল্ড, তেখেত আমাৰ দেউতা নহৈ পেলাই কোনোবা যদি স্কুল ষ্টুডেণ্ট, ওচৰতে ইমান ডাঙৰ এটা স্কুল আছে, তাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকে যদি এইটো ঘটনাত যদি সোমাই পালে হয়, সিহঁতে কি হ'লে হয়? চাৰি পাঁচটা পোৱালি একেবাৰতে মৰিলে হয়। আৰু সেই চাৰি পাঁচটা পোৱালিৰ মাজত এতিয়া আৰু 20-25 বছৰ পাছত কিজানি সিহঁতৰ মাজত আমাৰ দেশৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হ'বলৈ থকা পোৱালি মৰিলে হয়। আৰু অনুৰোধটো not only to the government, not only to the department, কিন্তু অফিচিয়েলবিলাকক, আমাৰ যিটো এতিয়া, কি আছিলে, এছ'চিয়েশ্যনটো, যি এছ'চিয়েশ্যনে এইটো আমাক লিড কৰিব, এইটো প্ৰচেছটো লৈ যাব, সিহঁতৰ দ্বাৰা আমি পাব্লিককো অনুৰোধ কৰিছোঁ, চবে যোগাযোগ কৰক, যাতে আমি অকলে ফেমিলি নহ'ম আৰু অকলে এই এছ'চিয়েশ্যনটো নহ'ব, কাৰ্বি নেশ্যনেল ইউথ এছ'চিয়েশ্যনটোহে নহ'ব বা কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন বা যিকোনো, আমি অকলে নহ'ম। আমাৰ ফেমিলিৰ লগত আৰু এই এছ'চিয়েশ্যন যিটো ইনিচিয়েটিভ ল'ব, সিহঁতৰ লগত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, এটলিষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পাব্লিকবিলাকে যোগাযোগ দিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। অহা Karbi Anglong Autonomous Council atum pen seme Karlitang Konpai Pathor ahemsor aphan kerap kepajirdam lapen kehumridam pen ta avelang. Lapu-anchot kalilangsi lapu-an ta department mate saikam atum pen seme Karlitang Konpai Pathor ahemsor atum lang kehumridam lapen kerap kepajirdam pen ta avelang. Lasi lapuson asai kevang silang arni lapuson huni kepho phereji aphan abangke labangke Karbi Anglong arat atum ta sodak pen pinrem nangji lapen chesong nangji pusi KNYC amaiphu Padmo Teron pen pherangke athengno ningjepon. Council lapen chenglok department ahin pen ta vangvelang pusi nelitum aphan pachinipon. Lasi labangke isi ningduk meme alam je Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan non kesungdet apor ahut alanglitum aphan ning pathe apor ahut alanglitum vangvedet abangke isi ningduk meme alam binong. Athe non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pudam nangkokpo je alanglitum ke rat apharman si karjaplo mati. Lasi non alanglitum kesung ahut kopi pusi uti kangkoklo, mate alanglitum aphan kanghon kangjinso lapuson ave-ikdetlo ma, mate alanglitum aphan non la pator ahem isi hemtun isi atum aphan alanglitum amethang arat aso pu chehokhedetlo ma. Lapen labangso aputhak abangke individual lapu alam kali, labangso aputhak ke isi public safety pu alam le dam-ikrok, non pu alam kalilo. Department atum kelang charivek nangji arpu do atum halabangso arni le langdun pame apor ateng pen repairing pu asonte alanglitum kesung phophedetji pulo. Setame department atum kelangvek nangji kapangkre pu ajoine si pini ke alanglitum setame arta, alanglitum ahem apo abang setame apor pechevoi nangjuilo. Non isi ningduk meme alam asopo atum pen nangpachinidun abang lapu henlo. Je la-an arni ke apo si pension atangka pensi ahem atum aphan lang-ikbom pusi nangpachinidun. Setame non asar pura chevoidet aphi abangke alanglitum abangke matha thekthe lapuson si mandetlo. Lasi nelitum ahin mate song pu hindet pole ladak alanglitum family ahin pen kachiningri Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai lapen chenglok EM, MLA, MP do-an atum aphanta nelitum kipuji abangke alanglitum aphan non sungdet boidet ahok lo tema tangka maha pen ke monit akai nam un-e. Setame non kesung menmen alanglitum kachelangji kachepajokji aphan ne prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate sorkar ahin pen ta ex gratia lapuson pipontha lapen mo pen hejok na pulo asar pura si la-an arni ke ribom. Sa non abangke alanglitum he ave-ikdetlo apot asopo aphan setame aso asa sakuri setame jate alanglitum ahem kachelana aphan fourth grade asakuri setame pipontha pusi nelitum dak nelitum asong ahin lapen alanglitum family ahin pen kachiningri padoponlo. Lapen Karbi Anglong arat setame nanglitum kadokave ta labangso aputhak abangke asi nangchebidunvektha. Athe pini abangke konpai patorlo mene, jongsi apor ateng me itum jong-unde pudunde lo putangte mo penap ke komane abang phulipo, mo ke nanglipone nelipone. Lasi labangso kapamesenji aphan mo non phi lapuson aghotona kepavedetji aphan Karbi Anglong arat setame sodak pen pinrem nangji lapen la alanglitum non kesungdet apor arjap dun nangji pusi neli ahin pen chiningri padikrim lo, kardom. Karbi Anglong Autonomous Council along midu kelong kepa-ong pen Karbi Anglong angkang aphan kachingthur asai amo keklemponji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum pen ke bor-iponsi sai sitame klemponbomlo. Bonsitame lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council ingdam raikom saikam along kedo inut banghini chokamar atum alanglitum methang ajongjung aphan ale chematha jok ajok pensi jo padap arlong keroipon, jo padap arlong keroipon tipi chelal avepin pensi labangso atruck pachejengdetsi arlong keroipon parun hup anpinlo. तो मालूम नहीं मुझे तो। ये कार्बी आंगलोंग से लेके आया? किधर से लेके आया? कार्बी आंगलोंग जैसे होगा। कार्बी आंगलोंग, अच्छा, चालान नहीं है क्या? नहीं दिया। ये कौन नहीं दिया? ये इसको दिया हम तो नया ना। तो ये क्या, कौन दिया था ये? पत्थर क्वारी से दिया। क्वारी से। आप लोगों का फॉरेस्ट नहीं मिलता है फॉरेस्ट में? फॉरेस्ट लोग कुछ नहीं बोलता है क्या? बोलना पड़ा का, वो मालिक से नाम से सारा है ना। तो मालिक कौन है? राजीव मोहन। राजीव मोहन। अच्छा, अच्छा। ये कितना लूट है इधर में? 11। 11। 11 CM। 11 CM। Lasonsi Langkhan si beat office keparlopon angkang along sitame prekjam adim along pen aron re pen tipi chelan avepin pen arlong kekroipon jo padap sitame truck pachejengdet lapen parun hup anpinlo pu Usaka asong atum pen birta longsi Usaka asong atum pen sitame adim aklong an humri damlo. Lapen adim aklong an kehumri dam ahut kethekpon long ateng lo putangte tipi chelan avepin pensi aron re pin pen Karbi Anglong alongle angtan kepon atruck pachejengdetsi arlong keroipon parun hup anpinlo. Labangso aputhak sitame Usaka asong atum pen sitame Langkhan beat office along an humri damlo. Lapen ke Langkan Beat Officer Dorsing Timung pen semi asai ahem along kacheklem damde lapen asai ahem along ta kachedamdesi ahem asai hem semi pangramsu anpinlo pusi USACA asong atum pen ningduk lapen ning angsamse alam semi chepaklang ponlo. নাই, কোনো চালান নাই। চালান নাথাকাকৈ আপোনালোকৰ ডিউটি অফিচাৰ আণ্ডাৰত চালান নথকাটো এনেও যাব নোৱাৰে। এইটোতো বিনা চালানত গৈ বিনা চালানত গৈ আছে। আমিতো গাড়ী ৰখাইছোঁ, আমি মাজত চাইছোঁ। পাঁচ ছয়টামান পাইছোঁ, কিন্তু বহুত তেনেকা বিচাৰিলেতো বহুত হ'ব, কিন্তু আমি পাঁচ ছয়খন গাড়ী তেনেকা চালান নোপোৱা গাড়ী পাইছোঁ। যোৱাকালি অসম আমি থ'ব গৈছোঁ। অসম আপোনালোকে কাক দিছে, ইয়াতো ডিমাণ্ড আছে, আপোনালোকে এইটোতো চাব লাগে, হয় নহয় নিয়মত? এইটো গৈ আছে, আমাৰ তাতো ভিজুৱেলবিলাক আছে, আপুনি যদি চাব বিচাৰে আমি দেখাম আপোনাক। এইটো চবটো গৈ আছে। আৰু আগতেও আমি এইটো কমপ্লেইন কৰিছিলোঁ, DFO-কো কমপ্লেইন কৰিছিলোঁ। হয়। জইণ্টলি ছাৰ্ভে, আমি জইণ্ট ছাৰ্ভে এটা কৰিব বিচাৰিছিলোঁ। সেইটোত কোনো আমাক তেনেকৈ কোনো পাৰ্মিশ্যন দিয়া নাই। সেইটো নিদিয়া, সেইকাৰণে আমি আজি ছাডেন ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি যোনবিলাক দেখিছোঁ, সেইটোতো আৰু কোনো কাৰ্বি আংলঙতো কোনো ইয়াৰ ওপৰত কোনো ৰয়েলটি পোৱাই নাই। বিনা ৰয়েলটিতে গৈ আছে। আৰু যদি আৰু আমি এটা অভিযোগ আছোঁ যে ছাৰ তেনেকৈ অফিচ নকৰে বোলে, নাহে। আমি এটা অভিযোগ শুনিছোঁ। তেওঁ কিহৰ কাৰণে তেনেকৈ থাকে? খুব কম আহে। Aron re pen tipi chelan avepin pen Karbi Anglong pen ador keso arlong angtan an kepon aret aputhak bangke ritarlip pade ponvek nangji lapen ke Beat Officer Donsing Timung pen semi asai chiklemkle pin pen ahem totlun pen bainong chedeng chot abangphu aphan semi sodak pen ingsai ponvek nangji pusi USACA tiripi akonchunbang Jiten Hazarika pen sodak pen pachini pon. Cook ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত, লাংখাং বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত যোনবিলাক ইলিগেলি যোনবিলাক কেঁচাৰ যোনবিলাক কোৱাৰী চলি আছিলে, সেইটোৰ ওপৰত আমি বাৰম্বাৰ আমি অভিযোগ উত্থাপন কৰি আহি আছিলোঁ। বিভিন্ন ধৰণৰ সংবাদ মাধ্যমতো হওক বা ৰিটেনলি আমি দি থকাৰ পিছতো আমাৰ কোনো এইটোৰ ওপৰত আমাৰ কোনো ব্যৱস্থা বা কোনো অৰ্ডাৰ আমি ওলোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আমি আজি বাধ্য হৈ আমি উচুকা এটা দলে আজি আমি আহি যোনটো নাইখাং যোনটো বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত যোনবিলাক কেঁচাৰৰ যোনবিলাক গাড়ী যোনবিলাক গৈ আছিলে, তেওঁলোকৰ বৰ্ডাৰ যোন ধৰ ভৰি যোনবিলাক গাড়ী গৈ আছিলে, আমি বিভিন্ন সময়ত গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক সোধ পোছ কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে গাড়ীসকলৰ কোনো চালান নেথাকাকৈ তেওঁলোকে গাড়ীবিলাক তেওঁলোকে পাৰ হৈ আছে। হঠাৎ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেভিনিউ নোপোৱাকৈ তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেভিনিউ নোপোৱাকৈ ইয়াৰ ইলিগেলি যোনবিলাক গাড়ী যোনটো চলি আছে, কোনো ইয়াত ৰয়েলটি নোপোৱা, ইয়াত কি বুজায়? সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু যোনজন বিট অফিচাৰ আছে তেওঁক অতি সোনকালে ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে সাল সলনি কৰিব লাগে। তেওঁ কোনো ইয়াত আমি অভিযোগ উত্থাপন পাইছোঁ যে তেওঁ বিট অফিচাৰে কোনো ইয়াত বিট মানে অফিচত কোনো যেনেধৰণৰ কাম কাজ কৰিব লাগে, যেনেধৰণৰ পেট্ৰলিং কৰিব লাগে, তেনেকুৱা ধৰণৰ আমি কৰা আমি বিভিন্ন সময়ত অভিযোগ উত্থাপন কৰি আছিলোঁ। আমি আজি ৰেঞ্জত আহি আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে ইয়াত ৰেঞ্জ অফিচাৰো নাই আৰু বিভিন্ন সময়ত ৰেঞ্জাৰো ইয়াত নেথাকা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেয়ে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলে অতি সোনকালে এইকেইটাৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, অতি সোনকালে তেওঁলোকক সাল সলনি কৰিব লাগে, অতি সোনকালে তেওঁলোকৰ ওপৰত এটা তদন্ত কৰিব লাগে। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰে যোনজন আমাৰ প্ৰভাৱশালী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনে কৈছিলে আজি কিছুদিন আগত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই য'ত দুৰ্নীতি হ'ব তাত বাঘৰ দৰে জঁপিয়াম বুলি কৈছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত যোনটো ইলিগেলি যোনটো ৰেভিনিউ নাপায়, গভৰ্ণমেণ্টে ৰয়েলটি নোপোৱাকৈ যোনটো চোৰাংভাৱে চলি আছে, সেইটোৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ সাহস আছেনে বাঘৰ দৰে জঁপিয়াবলৈ? সেইকাৰণে আমি প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে ইয়াৰ ওপৰত অতি সোনকালে তদন্ত কৰিব লাগে আৰু যোনসকলে দোষী আছে তেওঁলোকক অতি সোনকালে আইনী ব্যৱস্থা তেওঁলোকক মানে তদন্তলৈ আনিব লাগে অতি সোনকালে, আৰু যদি নানে অতি সোনকালে ইয়াৰ ওপৰত আমি উচুকাই তৰফৰ পৰা আমি হাই অথৰিটিলৈ বা বিভিন্ন আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আপোনালোকৰ যোগেদি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। Kedamtang Matijong niphai throk arni Nijang Karbi Anglong Lakhai si Duar Amla MAC constituency keparlo pon Borgaon Mini Primary Health Center asai hem along MD Mission Director MS Lakshmi Priya IAS ahin pen kahumri dam. Borgaon Mini Health Primary Center se kelang hem kahumri dam along MD Lakshmi Priya IAS pen chenglok prekjam kethe keding lapen ke se kelang a doctor, nurse, staff atum anta chetongdun. MD Lakshmi Priya IAS pen lamthe paklang pon ateng ke Borgaon Mini Health Primary Center along kopisi kenangsot ma pipajir pon etpo lapen ke building sitame akimi kekim kerang ponji aphan tame piponpo pusi pherangke thengno ningje pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Aspirational blocks in the country, out of which 20 are in Assam. So, আমি National Health Missionৰ ফালৰ পৰা প্ৰত্যেকটা ব্লকৰ কাৰণে এটা টীম, এটা এটাকে টীম বনাইছোঁ আৰু এই টীমে প্ৰত্যেকটা ব্লক ভিজিট কৰি আছে। আৰু আমি এছেছ কৰি আছোঁ যে এই ব্লকবিলাক আমি কেনেকৈ আৰু ভাল পাৰফৰ্মেঞ্চ লৈ আনিব পাৰিম বুলি। তো তাৰ মতে মই ইয়াতে আহিছোঁ, ফেচিলিটি চাইছোঁ। ইয়াতে ডেলিভাৰী ফেচিলিটিছো আছে, পুৰাণা বিল্ডিং আছে, কিন্তু সেই বিল্ডিং আমি এতিয়া নতুন কৰাৰ কাৰণে আমাৰ স্কিমত ইনক্লুড কৰা হৈছে। আৰু যি অলপমান ইকুইপমেণ্ট ছাপোৰ্ট লাগে, সেই ছাপোৰ্ট আমি ইয়াতে দিম। মই গম পাইছোঁ ইয়াতে লেবৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে বুলি, ইন হাউচ লেবৰ কাৰণে। তো এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন হোৱাৰ পিছত ইয়াতে ইন হাউচ লেবো আৰম্ভ হ'ব। But otherwise, I commend the hard work of the doctor and the team for this, how they have functionalized this facility. So we will try and help them so we can make it better in the coming days. Thank you. Thank you, ma'am. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.